I didn't think it'd be this hard to go and try to let you down. At first for sure we saw forever and the distance, but the path of least resistance is the one where I don't see you anymore. And yes, I'm sure about my choices. I don't need you to take me home. And though for sure the bed is warmer by your side, oh please believe me babe, I've tried. You're not the one I thought that you were gonna be. I got you singing ooh. 그것도 조금 장난가요. 아니? Oh, listen, honey, if I told you about the way that I felt, yeah, I wouldn't waste a minute if I had you all to myself. We'd be walking in the moonlight, staying up till sunrise. Baby, you can let your walls come down. We'd be dancing in the corner, sleeping on my shoulder. You can come and have it all with me if you want it, baby. If you got it. 청양고추 안 넣었다. 뭔가 이걸? 아니 국민의 형이 진짜 그거 아니에요? 맨날 여기서 놀토 얘기를 하잖아. 아무것도 못하겠다는 거야. 맞아, 항상 그랬어. 신동이 형 그 사장? 아, 근데 오늘은 기영이 형이 한번 해주세요. 오케이. 풀었어? 우리가 진짜 내일 가잖아. 이현 선수인가 보네? 아, 야, 좋아. 이현 선수 안 나보다.
수리센터입니다. This stop is 북과좌 Elementary School 사거. It's our set. 맞아, 올라가자. 불알 친구가 필요만 좀 기사까지. 아니 나한테 사람들랑 지금 얘기하고 싶잖아. 아 이게 어려운 부치긴 한데.
너무 늦으시 이거 봐. 젊은 형을 내가 어떻게 알아겠냐? 알아들을 거 예상하는 딸리면 예상하는 거지. 아니 근데 진짜 이게 어떻게 된 일입니까? 무슨 일이고 진짜 이게? 네? 갑자기 이렇게 어떻게 된 일이 나오고 계십니까? 뭐 타냐? 해주세요. 보온이 취소되었습니다. 감사빵. When you're gonna pick up, call too many times, text back saying sorry I'm drunk, why do I even try, argue in circles for hours, cause what else can we do, seems so sweet when it started, but now it's overgrown, I break my back trying to fix this,